Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Mas Bro, Mbak Bro, Bapak-bapak, Ibu-ibu sekalian, saudara semua, adik-adik ya yang suka nonton mancing belut, yuk ikuti kami. Ini Bang Chandra, itu Bang Cimot. Ya, nggak pakai lama, langsung saja kita cari lubang ya Bang ya. Lanjut. Ya, itu kelihatannya Bang Chandra nemu lubang itu. Mana lubangnya Bang? Oh, kita tadi ya. Oke, kelihatan. Oh, kelihatan dengan jelas itu Bang. Ya, kita coba ya. Ya, oke. Apaan tadi? Airnya naik. Naik kalau airnya Bang. Iya. Wah, ini semberacak banyu ini. Oh, air. Air. Jadi enggak terlalu kedengaran. Suaranya lumayan terganggu ya Bang ya. Ya. Nah, mudah-mudahan itu lubang ada belumnya Bang. Sudah datang belum Bang? Belum. Ini biasanya Kesabaran itu ya. oh, Udah Bang. belum. Oh belum. Oh tak kira nak. Oh udah Bang. Oh itu mulai nempul Bang itu. Nempul. Ya itu. Oh, naik airnya. Itu Bang. Airnya naik. Dengan jelas itu. Nah, semoga saja ada belumnya itu Bang ya. Pasti ini udah. Oh pasti ya. Udah naik turun. Oh tanda-tanda air naik turun itu ada belumnya ya. Ada ya. Kalau kepiting gimana Bang? Sama juga. Oh sama. Tapi beda naiknya ya. Beda. Tapi masih belum mau nyantap itu Bang ya. Ya, belum. Tahu kenapa? Oh ketentangan saya Bang. Ya, Oh hilang dong Bang. ini lubangnya bercabang-cabang ini. Jadi sangat ya. Iya. Oh jangan-jangan yang masuk itu Bang, yang ngarah ke samping itu Iya kan? kan ada lubang ke bawah. Wow, santapannya lihat dulu. Oh karena sekali itu Bang ya. Santapannya luar biasa ya. Oh airnya sampai goyang-goyang itu. Tutus. Oh tenang itu Bang. Nah, Oh lumayan itu Bang kelihatannya. biasanya lumayan. Tarikannya gimana itu Bang? Waduh. Ekspresinya gimana ekspresinya? Wah ekspresinya enggak Terus. itu. Ini kelihatannya sedikit melawan. Tarik aja Bang. Dia ditarik Kerang, ya. Wow. keras sedikit Bang. Oh, ini udah keras kok gitu. Sampai keliru kerang itu tadi. Wow. Lumayan itu tarikannya. Wih. Wow, lumayan itu Bang. Wow. Itu kelihatan sedikit. Mangap Bang itu Bang. Oh, lumayan Mas Bro. Oh, kan Lumayan itu Bang. itu Itu Bang. Kelihatannya kuning itu Bang ya. Terus masih padahal hampir kelihatan ya. Sebentar Bang, sebentar. Biar kelihatan perlawanannya gimana gitu. Wow, langsung meloncat. Ini juga ada Bang siapa ini? Oh, Bang Cimot. Mas Lulus ya. Mas Lulut ya itu. Lumayan ya. Oh, lumayan sekali itu. Oh, Iya. Kita ngapi kelihatannya dapat lubang. ya. Ini lubangnya nih. Bentar. Oh. Langsung saja kita coba pakai umpan cacing ya. Oke. Wow. Belum. Oh ya ini. Pelan-pelan. Ya dari airnya Sudah ada pergerakan ini. Wow itu. Mantap itu Bang. Belum ini. Masih ngebutok ini. Wow, masih ngebul terus itu.
Oh, kok langsung nyangkut ini? Kelihatannya kan ada kaki disantap. Wah, nggak terasa disantap gimana itu. Tuh, wah, Iya nih. wah, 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 wah. Oh. Wah. Kan. Wah. Sampai nggak terasa. Soalnya Oke lah, tapi yang penting kan sudah naik. ya lumayan biar besar dulu. Ya, mana Bang lubangnya? Ini. Oh, langsung saja dicoba Bang. Bentar. Saya bersihkan dulu biar kelihatan. Oh Bang, ya. iya. Gimana, udah jelas? Oh, sudah Bang. Oke ya, kita coba dulu. Umpan cacing. Airnya naik. Gerak. Ya, coba Oh, kita- naik Bang itu Bang. Iya, naik nih. Mudah-mudahan belutnya mau keluar itu kalau ada belutnya. Nah, jelas ini. Terlihat dari naiknya pelan tapi pasti itu belut ini. Oh, belut Tuh ya. kan naik terus, kita godain dulu ya. Oke. Biar seru ya Bang ya, Ya. kalau digodain. Wadah, itu dia. Oh, itu keluar hitam itu Bang. Keluar itu lah, itu dia. Oh, lumayan itu Bang. Oh, keluar Masuk lagi. masuk lagi Bang. Ya, kelihatan itu. Oh, keluar sedikit itu Bang. Itu, terus Oh. keluar tuh. Oh, keluar lagi Bang. Kelaparan belutnya ya. Oh, nggak mau Makan. makan ya. Iya. Oh, karena itu ditarik terus itu mau Iya. makan gimana itu Bang? Ya, biar dimakan lah ini. Cop. Wow. Kan? Santapannya luar biasa Ya. kan. Tus. Langsung tarik Bang itu Bang. Wih, di. Waduh. Lumayan. Waduh. Wah. Coba lagi Bang. Coba lagi. Oh, masih mau itu Bang. Masih. Masih keluar masuk itu ya airnya. Ya, silakan. Belum nyanda Bang ya. Oh, itu masih kental-kentul itu airnya. Ya. Mana nih? Oh, itu Bang Naik masih turun. naik turun terus Bang. Oh, masih naik turun. Masuk lagi Bang. Keluar masuk ya. Itu Bang. Santap Bang. Tus. Wah, melindir Bang. Melintir belutnya soalnya kecil. Wah. Ya, Langsung tarik kencang aja Bang. iya ini. Wah, masih lepas. Coba lagi Bang. Wah, melintir ini belutnya. Itu masih keluar. naik lagi. Padahal sudah begitu ya. Belutnya tidak punya rasa kapok itu. Ya. Masih naik Bang. Biar telan aja ya ini. Ya. Masih naik Bang. Mana? Langsung tarik aja Bang. Biar ditelan aja kan. Takutnya melintir biasanya. Biar aja. Langsung sentek Bang. Tus. Itu baru kena itu ya. Iya. Kalau sudah tus gitu ya. Keluar itu akhirnya. Keluar. Nah. Ya, ini baru kena. Wow. Emang kecil Wah. banget. Lumayan Bang. Yang penting strike gitu Bang. Oke, mantap Bang. Lanjut terus ini Bang. Ini kayak gimana kita berlubang. Iya, itu kayaknya kelihatannya Ya, dapat mana? lubang itu. Coba lubang ya aja. Lubangnya di mana itu?
Bang, Bang. Langsung dicoba saja pakai biasa cacing jalan itu. Langsung. Nah, tampaknya keras banget. Cepat sekali itu ya. Terus. Nah. Ada perlawanan nih, ada perlawanan. Kelihatannya besar tadi. Mantap banget. Mudah-mudahan besar itu ya. Hampir kelihatan kelihatannya. Oh, sudah mulai mau keluar itu. Tanahnya gerak itu ya. Sampai Tanahnya gerak-gerak itu. Kelihatannya kuat sekali itu Bang ya. Oh iya, berat ya. perlawanan itu. Itu tanahnya mau jebol itu. Lumayan. Balita. Lumayan itu. Bongsor. Yang penting setrek. Mantap itu ya. Mantap. Hari sudah sore, sudah waktunya pulang ini ya Bang ya. Ya soalnya sudah muter-muter itu cuma dapat satu saya. Tapi Bang Chandra dapatnya masih lumayan ya Bang ya. Ya, terima kasih sudah mengikuti video saya. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe ya. Dan sampai ketemu lagi di video saya yang berikutnya. Dan lihat kanan kiri saya ada video-video yang lebih bagus lagi. Ya. Terima kasih.